Cardom kado ko bi klang kle loy lo sinon bang ke dia chang lo kado ko bi phan sitami lapon arni pen nang le tum ma theng no wang mong le lo si non bang ke ni reng beng long sido non Guwahati an ni tum program claim nam ji la program bang ke world tourism di la si tum Karbi Anglong pen sitami hola da Karbi ke kan la pen lun cheto ai hui sitami paklang ji do la sinili tum ma group bang ke Karbi ke kan si paklang don ji la pen lun kilon ji tum sitami akapreka group do la si kado gawe sitami pu nang lang lun bomo pini gali a program bang ke pinap si do ji pini ke 26 lo 27 se program bang do ji la si nili la so vlogs bang ke pinap an sitami isiwet vlogs long ma si paklang pit bo la si non bang ke yo dak reng beng long hola isi group han kang hong la hola tum mang papi chet sinang lang lo Kardom kado gawe good morning pini bang ke performance san arni malo la sinon itum ke do bang ke is hotel long sinang pado la Kalakshetra thengno malo to we pen bang ke lak la pula ben ma se aju lo nangali ben room la hai ke chelang la hai pen ma se der chat ma se ke lak pen mek jang lo la sinon bang ke ada fresh up lo breakfast lo non bang ke chisik lo program dim ke don jitha la si punat boss satum da si sigbom lo pen la ke nit itum hanai pa do room lo rismartum ma tidi ke do bi tap bi pru la pen yo la ke to we ke chu hai hoyo hormu la pen nito program adim ta la dak ma lo kola Kalakshetra la so thengno ma sido site bokhat lo dim mang ke hedi ladak pen sta cheng chi sitami thek donong lap lo la si chisik lo non mang ke cheng ko la sin nalang non tha non bang ke la ke exhibition na dim long la si exhibition long ko pipi si do ma tami nang litum nang lang don ekta la si ladak Karbi Anglong ben sitami Karbi Anglong autonomous council ben sitami do la pen la son akaprek akhei tum sitami ladak dolo la sinang litum nang lang don ekta ni li non arlulut ifo Kardom ngelemen ko tom tara pini nilitum dak Karbi Anglong fen nang chitong du world tourism de dak Saturday punitar namong itu stong lo nang pali do atu berding something lo dak nang chitong du na thekela pano je tribes on ke world tourism de bolte chini lo men ta je tourist tum phat bala tourism apu thak pirthia dak chini ke katalonar ni lo lasi Karbi de makhai stami culture rich pusi ni tum da Karbi Anglong man chitong lo nasi nil tum phan dak ibang an na ke wana tum phan nang so phan tum phan ta choro partik lo lapen tum dak nang itu na theke pini la dak
chief guest mate alui sar pu arleng thetum phat ni tum takke welcome dun la pendak ni tum karbi traditional dance na paklang phan siba la si nili bangke alang litum phan choreograph mate alang litum phan kelang chari dun la pen dance alang litum phan ethan mate in charge ken ke raksa tok bi alang li la so channel hem pu matsi alang li manage on lo team phan dak don phat sir bomu vlogs de sir bomu vlogs phan ta nang litum dangon bidun tha subscribe dun tha la pen litum share tha jepi jepi long bo la sinilam lo connect on lo Korjin nang ni video le non mai reng bing long anang li lo la si kadok ko vitum pen yo pu ake hai tum ben sitami la kikan atum sitami lak jinjan lo si an ke pacu la si la pu an pacu sitami pu ake hai hin pen lo kadok kami non chubong lo ni tumang pakiset lo bolo ake dang sumar dong orang tum chubong tum paklang ha pura chubong top tu top teman coba lo dan lapuan setami karena tum saya dulu sekado kawe driver tum pen ke bank koi rapli lo 24 person tu lada sekado we tami lada isi bene ke sang lo lada pen lo te aku putar di fuce dam